An zo deut produit bro a Vreizh ar bloaz 97. Me rogena nun dija soñjet lak ba magazinoù bin skritennoù. Hein. Voe leket war c'hwec'h mezen la e galleg, café Quick, café Ridou, consommer des produits régionaux et torréfier si près de chez vous. Komañset da oa ba haf, ha n'eo ket ar bloaz, ar bloaz deget 60 quoi. Ma maout hag eme quoi. Bon, em chom d'ur bloaz à peu près giz, ne embauche den geze vi mont war nen ve vi gwerzh ar haf, hag ba, peurabl a war tri pe beurabl a war l'air, ne embauche an all, hag eo à peu près un 40 manag temeg meilleur matre quoi. Pleuvel zo ar pemei zo ba Pleuvel e leboe, bet zo lodal ba Norin, bet zo vagaj en détail ba Norin, hag ze zo un entrepôt via rei zo ia warnin, zo e bet livre dan orvech ar zen, ba un entrepôt ba Lanester même, hag an all ba Roazen, ze daou potri bennak e leboe, ne all ze ba Montourles. Se neus get tout an dro a bro Vreizh gina, hag bemiten a an dud ya kut gao, gao, gao fourgon, vi livre haf ba d'an dud quoi. Pa get deut pa gomp bet kontakt evit produit bro ar Vreizh, ba on met o bet de stu da réunion vi gueul pire voye obra. Mais de stu ne comprendre la voe de game voe un dravat sur hein. Nan ez digor dom eo an divez de bro ar Vreizh, hein, puis un dud breton a gaer un temik partout ba France, hein, pa vel un produit bro ar Vreizh, ba sensibilise dessus ne voir la ning de ba pareil an siko han de von, même un temik partout ba France quoi. Hein. Mais bon, nan siko an obern sur. Hein. Bon, mon rêve devo banni kafe force de briques et de sailleding, hag ez eo banni kafe surtout pege e mot. Hein. Et puisque qu'il y a gist, on a qui m'a banni kafe koik, hein. Ya mat.